martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho ala ditalhon horo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami memuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Redemaita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik paonopon dohot lapatana. Patik paonopon unako mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Lo mabahin sahit-sahit tuna mangolu. Ikon roha pangoluho do rohatta dinasa na mangolu. Atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata sai parbuhui mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Mari dimahita. Tato potima dosa tanah godang itu adopan di debata tapau duk be marohata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala rodi saleling-leling na do asin ni roham. Say marpamuati ma roham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa mararapoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami,
pelua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala perdengga basa do Jahoba, lebak terimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimaita. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, horas ma dihita sudena. Tabege majo titing namasa nanaing si pamasaon di Huriata, Minggu tanggal 10 April 2020 sada. Goar ni Minggu di Bagasan Sadarion, ima Minggu Misericordias Domini, nomor 8, Gok las niroha do Jahoba, Gok las niroha ni Jahoba do tanoon. Jala topik di mingguta ima mangolu di Bagasan holong ni debata, manang na hidup dalam kasih setia Tuhan. B. Parmingguon di Huriata. Hobar tu haputusan di Parhalado Huriata na di hari Selasa 23 Maret 2020 sada. Parmingguon di Huriata asa toktongma unang lupa hita mambuan kupon data ruas naung tasurat B akaguarta suak songonima naso ruas ni Huriata asa marsitutu mambuan kupon data ruasi asaboi hatop diaturhon hare taon akabangku hudulata tabahen sadiri ma kuponi hobar tu ukuran naung dipatu pahuriata jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan
memakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jalata para debema hand sanitizer, akadak danak marumur di toru ni 10 tahun, dang boy dohot tu parmingguon di bagasan gereja ta. Jala ruas nasoboy mangihuton acara permingguon, boy ma di sian YouTube, manang na Facebook, tapake ma acara ibadah cetak, jala marsyurupan mahita, asata jalo ma sian situa sektor tabe. C. Titing nanaing merbagas, titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason mah, Mas Kris junjungan perluhutan siagian ST, anak ni amata Joni Baharaja siagian SE, tubuni inata Roida Manginar boru sitorus, ruas ni huriata sian sektor sadabe, dohot orwanna Kristina boru panggabean SE, boru ni amata sahata S panggabean, tubuni inata M boru sinaga, ruas ni HKBP Sion Resort Sion, pasu-pasu parbogason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 24 April 2020 sada di HKBP Jalan Jenderal Sudirman, masuk pukul 10 WIB. Nani hobasan ni perhalado HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Jala konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 22 April 2020 sada, mulai pukul siawib maringanan di konsistori. D. Nasorang. Di hari Selasa tanggal 10 April 2020 sada, di basa-basahun Tuhatta, sada dana boru di keluarga amata perjuangan Aritonang inatai Raulina boru Simanjuntak sektor opat C hipasdo danagi suangsongoninang natorasna. E. Ruas namoru manang napida, mulai minggu sadarion nunga pidahuria tolu halak yang nakon ni ruas ta keluarga Aries napitu nahinan, inang Theodor boru silalahi nahinan, manang keluarga Namaliali, ima kawan MH, Senri napitu, dohot Roma SN napitu, sian sektor 2B, pida tu gereja HKBP Resort Delitua. F. Ruas Nataba, mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriata, ima keluarga ni amata Landsteiner Situmorang, inata Rensi Apriliani boru saragi, rap dohot sada dana boru, ima Royselin Situmorang, pida sian huria HKBP Perkembangan Resort Sidikalang Tolu, alamat Jalan Yusan G12 Lauci Pila Jakita, masuk sektor Walu. Majelis menyampaikan selamat datang. G. Pasahaton cedramata tu keluarga Sintua Marlan Sudin Sialagan almarhum. Hobar tu haputusan sermon perhalado ni huriata hari Selasa tanggal 6 April 2020 sada. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 April 2020 sada. Pasahaton ni huriata ma cedramata tu keluarga ni amata Situa Marlan Sudin Sialagan nahinan, sian sektor opat D. Jalalaos papungupelean paupato dohita di sude parmingguon, di siala pakobasion nasida salilengon, lobi 20 tahun sahat tu nama rujung ngolu na di hari Rabu 24 Maret 2020 sada. H. Papungupelean paupaton, hobar tu surat pengembalaan siat pucuk pimpinan HKBP Epaurus, Pendeta Dr. Robin Butar-Butar ima di hari Minggu tanggal 25 April 2020 sada. Papungupelean paupato dohita laho manupaki korban bencana badai tropis silikon Seroja di Nusa Tenggara Timur. Pertangyangan sektor
Di Patupa huriata do pertanggiangan sektor di Ganup Minggu, ima dari Rabu, Kamis, dohot Jumat. Masuk pukul 10 sia 30 wib. Hobartusi asarade mahita madohoti acarai Rabu sektor 2A, 2B, tolu A, tolu B, dan sektor Walu. Kamis sektor Sada A, Sada B, Opat A, B, C, dohot D. Jala Jumat sektor Pargodungan, sektor Opa E, sektor 5, sektor Onom, dohot sektor Pitu. Marsi beta-betaan mahita amang dohot tamu dainang. Napaduahon dewan-dewan. A. Dewan Diakonia. Papungu di Pangapulion. Di Minggu sadarion dungi sipul sian permingguan di Patupa huriata do di bagas ni keluarga. Nyonya B, Simbolon, Meriati, Boru Butar-Butar, Pangapulion. Di Jalan Flamboyan, Gang Bersama nomor Pitu, sektor Pargodungan, Pinangidoma, Tusude Perhalado, dohot ruas ni sektori asareta madohoti acara Pangapulioni. Napaduahon, sermon Perhalado, di hari Selasa tanggal 20 April 2020 sada masuk pukul 10 sia wib di Patupa huriata do sermon Perhalado maringanan di gereja Pinangidoma Tusude Perhalado asaria madohoti parsermonani. Napatuluhon parhepengon taidama di laporan keuangan aka pelean bulanan perpuluhan dohot aka hamulateon di aka naso masuk dupe di titing sadarion di hari Minggu naneng Roma di titikon mauliate ma di sude ruas napasahaton pelean bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun ni huria asalam ditabai tu hatta ma pasu-pasu dihita saluhutna horas mauliate songonima sahat ni titikta di mingguta sadarion tapasada maruhatta martangiang mahita. Hupuji hupasangap pami maho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nahu soba jalan nahu tadahami, nahu haposi ami di bagasan parngoluan nami. Tongon tutu diiring-iring jala di ramoti hodo, perdalanan ningolu nami tarlumobi ma di nasa minggu namani paton. Marhahipason, margogo, marlas niroha rohami. Jala di papungu hodo hami akan nong tinobusmu. Pungu di bagas jorom na badiaon. Boy hami Tuhan marsaur hami sama hami. Tarlumobi ma hami marsaur dohoto. Ima patuduhon sihol ni rohanami Tuhan. Di nama nangi-nangi hami dihatam di minggu sadarion. Tuhan gok do akalas ni roha. Gok nang akaparukilon. Silih berganti do Tuhan di beko. Di tonga-tonga di parnguluan nami. Suaksongoni do Tuhan. Di parnguluan nami apala di obason. Meragam Tuhan na huwadopi hami. Jok-jok do hami lomos. Jok-jok do hami kuatir. Alani namasa di tonga-tonga di parnguluan nami. Ima alanya kapirus. Na adong di tonga-tonga ni ngulu nami. Di bangso nami bahkan di Portibion. Alay Tuhan mangido mangelehelek mahami. Tuadopanmu hami akaruasmu haka asahoma tok-tok Tuhan. Na mangaramoti na majaga daging dohot to dinami. Homa tutu pertahanan nami jala benteng nami. Tudia pehami mangalaka roha di hami bahwa homa Tuhan na menutup bungkus daging dohot to dinami. Asa toktong boy Tuhan merdalan rotasi kehidupan nami aka aktivitas nami si ganupari. Asa pami homa na mangalehon gogo nang pos ni roha di hami. Suaksongon ido Tuhan akaruasmu na suboy rap dohot tami marlas ni roha mamuji pasangapon guarmi. Alay boy mana sida madohoti parmingguan na melalui live streaming. Toktong ma Tuhan ho na mamaso-maso na sida di dia pe na sida maringanan apala di obason. Tanganmu na badiay mapaherbang Tuhan na makaol na mamaso-maso sudia karuasmi. Asa toktong di bagasan hahipason dohot las ni roha. Berkecukupan hami sude Tuhan di bayan asi do holong ni rohami. Ale Tuhan di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang
nungahu patubegihok kami Tuhan, titing na masa dohot nanang si pamasaon nami, di tonga-tonga ni huriam. Tuhan hodo pangalapan gogo, alani i Tuhan, pargogoy mahami sa luhut na ruas ni HKBP Tajuk Sari, parhalado, suaksongoni ng full-timer nami, tarlumobi matutu ale Tuhan, amang pendeta resort nami, amang panjaitan, asa homa na mga liog bisok do hapistaran na siyakoy, asa boy manguluhon huriam, jala mardala sude aka program-program na rencana ho kami, di bagasan penyertaan Tuhan, asa toktong sa tahi sa ulo kami sude Tuhan, ruas parhalado dohot full-timer, nalahu mangibakkon huriamon, asa lemar bungarat tutu Tuhan hatami, di tonga-tonga ni HKBP Tanjung Sari. Soksongoni ali Tuhan di bata nami, di pembangunan di sekolah minggu nami, nasu harus sipuldo pe Tuhan, alai marpos ni roha dohami, Tuhan pasti mencukupkan segalanya. Asa boy Tuhan tupa marture sude, boy denggan selesai sude pembangunan nami. Homana mengukap rohani sude ruasmu, asa marsitutu, mangaleho nakapasu-pasu na lobi pinasahatmu tunasida, laho mangurupi huriami. Nang anak dohok boru ni huriam Tuhan, nang marsakap rohani nasida lau pa tupahon, pemasu-masuon pardongan saripeon di tonga-tonga ni huriam marhite na posomi. Homa tutu nama masu-masu rohani calon mempelai, asa homa na pasadahon rohani nasida, asa homa dibain Tuhan, nagabe dasor ni parrumah tanggaon ni nasida, pasu-pasu rohan ng pikiran na, tarlumobi haporsyaon na Tuhan, mental ni nasida, asaboy tutu marsitutu mga sahoko, jala homa Tuhan na mencukupkan segala sesuatu disakap ni rohan ni nasidai. Leo mahahipason daging dohok todi, tu kedua mempelai swaksong ni tunatoras ni kedua mempelai. Asa homa Tuhan nagabi paniroy na mengajari ni nasida, disude akasekap rohan ni nasida. Swaksong ni Tuhan, yan nakon na pinalomehonmu di tonga-tonga ni keluarga ni ruasmu. Dilehoko dan nakon tu tonga-tonga ni keluarga, bae mo tutu gabian nakon yang takut akan Tuhan. Tumbuh kembang na di bagasan homa Tuhan. Pasu-pasu na torasna, na tua-tua na Tuhan, marhite-hite, aka perkarejoan, dohot na niulan di tangan na. Asaboy Tuhan di parmudu-mudu, ya lakon na pinalomehon mi tu tonga-tonga ni nasida. Nang aka keluarga, ruas ni huriam, na di bagasan arsak, parukilon, manang nadidia petahin nasida maribahanan Tuhan, tukoma na mga puli dia ka na marsak, tukoma na mangubati dia ka ruasmu na marsahit, napeak di bagas ni nasida, manang na di rumah sakit petahe Tuhan, pasu-pasu aka ubat na pinangan ni nasida, pasu-pasu aka para medis na mangubati nasida, asaboy tumibu hiras pamatang na Tuhan, di bagasan pamasu-masuonmu, homa na melawat nasida Tuhan, asa toktong marpos ni roha, disude aka parukilon arsak aka parsahito pe Tuhan na yadopi, asa tuhoma di buon nasida, ala nahodo Tuhan, pangapuli na sumurung dohok sumber gogo, di tonga-tonga ni parnguluon namion. Soksongon ni Tuhan, keluarga nyonya Betman Simbolon boru butar-butar, nang keluarga Sintua Marlan Sialagan, na di bagasan arsak ni roha ala ni parsirangan sian aka ama nang jumolo menghadap tuho ali Tuhan. Leo mapangapulion di keluarga na duaon Tuhan, homa na mapargogoyhon sude aka pinopar tarlumobi tu aka inanami nang nababalu. Ay marlobi-lobi do Tuhan pasu-pasu di pasahato tu aka namabalu. Ala ni Tuhan leo mapos ni roha di keluargaon Tuhan. Asa toktong tangam muna badiay maditiop. Asa unang tarsilad na sida Tuhan. Jala unang lalap di aka arsak ni roha. Alay di buwan maarsak ni roha na itu adopanmu. Asa homa na manggatihon ni doha akalas ni roha tujuluanon. Asi maruham Tuhan, tuaka ruas ni huriam. Na mga lehon perpuluhan, aka hamulateon, homa tutu na mga lehon sikat ni tunasida. Asa toktong lam martaba-taba pasu-pasum di tonga-tonga ni aka ruasmu, na mga lehon aka hamulateon na di tonga-tonga ni huriamon. Sa tokin na yali Tuhan,
Naing marsaur mahami menangi-nangi di hatami. Na pinasahat ni amang pendeta resort nami. Homa Tuhan nam perbisuki amang namion na mangalihon hikmat na siap koy. Asa toktong Tuhan hatam ma na dipasahat na sida di tonga-tonga ni huria namion. Jala lehor rohan na mga tusi di hami akaruasmu. Asa huboto hami mga tusi hata na pinat tarias ni naposomi. Asa boy hupeo pami noni di bagas rohan nami. Jala bohal ni partodion nami Tuhan. Pargogoy hami lo mangulahoni. Asa tarida parbueni di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Jala lamar taba-taba ma akana porsea di tonga-tonga ni huriamon. Mauliate madiho Tuhan. Pardosa na gurang dohami badia doang goho. Urasi dosa do pangalasyon namin na sutama dia dopanmu. Asa talukpa mi gabi habauran ni pasupasum. Di bagasan ngulu nami suaksongoni di tonga-tonga ni huriamon. Pinuji pinasangak moho oleh Yesus Kristus Tuhan nami. Madok mauliate mahami tuho. Jala lomoni rohamma na saut Tuhan di sudea kapangiduan nami. Mauliate maho oleh Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita huhut papungupilya. Jesus,
bata. Molo tahati dakodo satu bagasa tikion holan asini rohani Tuhan ido namia di bagasan ngulukku. Alani patu do ikut pasahaton puji-pujian jala berita taringo tuhagogoon ni Tuhan kita. Unik sekali amang do tinang molo taida namar Tuhanon HP songoni luar biasanya. Makanya mari malau di bagasa turpukon di ayat napatuluhonon adong do halak ini aplikasinya adong halak teolog orang Yahudi berwarga negara Jerman ketika perang dunia pertama terjadi yang dimana terjadi genosida terhadap orang-orang Yahudi, membumi hanguskan, mengelenyapkan ras Yahudi. Alani takut ala Nazi Jerman do, Hitler orang halak Yahudi. Itakut masa halak teolog ni Kristen Yahudi. Namar guar Dietrich Bonhoeffer. Penjara di mana? Di dalam bagasa penjarai di pergumul honi mana do hak Kristen honi mana. Di hati dakoni bana do para siroha de bata. Di hati dakoni bana do gok asini roha ni de bata do ngoluna. Alai di do imana bahwa kasih karunia Tuhan itu bukan murah. Kasih karunia Tuhan itu akan mahal. Mau taida na kisian kondisi manang natau patora kami son boy do terkesan mandokon ay murado HP asini rohani Tuhan ya te. Boy do muncul sada kesimpulan di kita bahwa kasih karunia Tuhan itu murah. Keselamatan itu gratis. Alai keselamatan itu bukan murah. Ido padohan ni Dietrich Bonhoeffer dalam pergumulan imannya dalam menjadi sebuah teologi. Keselamatan itu adalah cuma-cuma yang diberikan Tuhan kepada dunia ini. Topertibion. Dan ditiki hasa andung tapasahat sesuatu tu debata. Dungi Roma Tuhan Yesus Kristus. Topertibion. Dan alai dilehot doi. Dalam sebuah kemurahan Tuhan. Alai dang gabe berarti murahan. Alani bola didokon bahwa anugerah murah. Pasu-pasui manang pangurut na anugerah ni debata, manang kasih karunia ni debata, igabe murah di kita, dan arga molo dan adong pertobatan di kita. Kasih karunia ni debata, asiniruan ni debata, arga doi, molo tapatuduhon hamubaon ni roha. Itu na pinatuduhon na paminotohon ni Dietrich Bonhoeffer. Kasih karunia itu akan menjadi mahal bagi orang yang menerimanya adalah ketika dia melakukan pertobatan dan menjadi memposisikan diri dalam hal pemuritan Tuhan Allah. Itu mang na macam luar biasa molo taida turpukon. Asana taida dang murahan HP asini rohani Tuhani arga dui dia akan nama jalo marhite hamubaun ni roha. Marhite hauduhona, marhite sikap menjadi murid Tuhan. Alanido didoko di bagasa turpukon, martua maakana mangaradoti uhum, natoktong patupahon hati goran. Maka asini rohani debata gabe argado idu hita. Molo taradoti uhum ne debata, molo tapatupahon hati goran yang dalam konteks sederhananya. Hamubaun ni roha. Alam pemuritan, mulai dok murid dia akan mengikut. Sarupa di gabe ditudal homma. Dalam na sebelumnya berorientasi kepada A, akan berorientasi kepada B. Mauldo memang mau tadokon membalik kanankan gerak di bagasan ngulu. Yang sebelumnya berorientasi kepada sebuah fokus kehidupan. Nasomangaleon nilai-nilai yang berarti. Alai ikon mengarah matu sada posisi kehidupan yang lain. Ini sido tapatuduho di sido tajalo tajakon memang asini rohani debata argado dihita.
Jala argadoi dilehot debata tu hita. Murid itu akan mengikut sang guru. Murid itu akan setia dan taat kepada sang guru. Molo tadoko do hita sisean ni Tuhani. Ikoni hutonot tado songon na didok ni Tuhani. Asa arga asini rohani Tuhani taida. Dang murahan. Alani amang do tinang hidup main di bagasa trupuko di babotohon. Martua maakan na mangaradoti uhum. Natoktong patupahon hati kuran. Saya ingot maaw ali Jehovah. Hobar tu halolomo ni bangsom. Saya tikir maaw marhiti-hiti hatuomi. Asa hupaida-ida haduharon ni akan ang pinilikmu. Asa halason halalas ni rohan ni bangsomi. Mamuji-muji rabdoho partohapami. Ingatlah aku ya Tuhan demi kemurahan terhadap umatmu. Perhatikanlah aku demi keselamatan daripadamu. Alain mulai rite turpukau di pabotohon. Begitu luar biasana asini rohani debatai. Hita nuaing mangulu di bagasan asini rohani Tuhani. Tajalo pasu-pasui di bagasan asini rohani Tuhani. Alani. Mari kita tunjukkan asa argai marhite hamubaun ni rohata. Pesalmen ini adalah pesalmen sejarah, patuduhon pengalaman spiritualitas ni bangsa Israel. Sekaligus pesalmen ini adalah pesalmen ajakan pertobatan. Napabuahon belgado asini rohani Tuhani. Naik kita piamang do tinang songon guar ni mingguta sadarion. Molo taingot dokon misericordias domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Kasih karunia Tuhan memenuhi dunia ini. Alani, selama ada asini rohani Tuhani, maka akan ada orang yang melakukan perubahan diri. Maka akan ada orang melakukan pertobatan terhadap dirinya. Selama dia berada dalam kasih karunia Tuhan, maka hidupnya adalah hidup penuh pertobatan. Amin, martanya kita. Boleh hati ma Tuhan, ho pasahat rohanami todopamu. Di hari na pinarbede mo Tuhan. Hu hati dako kami Tuhan, gok asini rohani Jehovah do ngulunami. Boy hami nuaing sahat tu bagasa tikyon. Dang ala ni gogo nami hape Tuhan. Alay asini rohami do. Na mangarajay hami. Na manggomgop pamili Tuhan. Tuhan. Alani, hutudalho kami madalan hamagwani. Asa toktong di bagasan asni rohami hami Tuhan. Jala di bagasan asni rohami do hami toktong. Marhamu bau Tuhan. Satia mangihutoko rodi saliling nililing na. Sisiamu do hami Tuhan. Na iko mangului na salomon ni ruham. Dohot mangulahon na pinasahat mo di hami Tuhan. Alay Tuhan, pasu-pasu mahami sa luhut na akan na hinokop mon, rodi sa liling nililing na. Amen. Marede hita, laos tapasaha piliata.
Rohanami do tinanami, Huriani tuhata, Ubar tutikting naung ta patupanakin, di bagasan tikyon, patupau tama acara pasaton cenderamata, te keluarga almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan, alani mari di meta sian buku di nomor 126 ayat 2 laos Roma draw tujoloon inang parnihutani almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan. Kadongan nasahuria sadarion patupauta do pasato cenderamata te keluarga almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan hobar tu haputusan sermon parhalado di siala pakobosion ni almarhum nasalelengon ima lobi 20 tahun dihamu inang parnihuta dohot keluarga ni almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan di hilala rohanami do burju doh ringgas ni rohani almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan mangula tohonanna sahasituauni di huriani tuhata di HKBP Tanjung Sarion moleate do di pasahat ruas ni huria songsoni hami aka parhalado tangyang nami diramoti jala di pasu-pasu di bata mahamu inang pardihuta dot keluarga di hari-hari ningolumuna jala tarapul mahamu sude keluarga tarlumubi dihamu inang pardihutani almarhum Situa Marlan Sudin Sialagan amin iso malainang depakan jala mangaduk turuas mahalainang ya mangaduk turuas alani pangido hamima dongan parhalado marhite ketua parartaon pasahaton dot sian sosial huria diakoni sosial lau pasahaton cenderamata tu keluarga salutna si malaina tetap dan nanda si mojolaina amang do tinang pasata mima laho mandokata tu keluarga do tu inang dison na parjolo sian ruas ni huria ima inang nyonya kasianipar boru sinaga dungi diuduti menon sian parhalado amang Situa do trandus je simatupang pasatai matiki tu inang nyonya kasianipar boru sinaga nahu persangapi hami amang uluan ni huria amang pendeta manapar Panjaitan nahu persangapi hami sude amang inang parhalado ni ruas ni huriata nang nahu persangapi hami sude ruas ni huria HKBP
Tanjung Sari. Tamado hita madok moliate di bagasan tikion. Ala di lehon tuhata do pedi di hita tiki boy hita marpungu maddohoti parminggota di bagasan tikion. Kami sebagai utusan niruas sian sektor opak D pasahaton turut berduka cita ma tu keluarga ni amang situa MS Sialagan almarhum dohot pasahaton mauliate ma tu pakobasion ni amang situa MS Sialagan almarhum. Jala si dokono nami tu hala inang, saya margogo ma inang, saya dilehot tuhat tama totong hasehato dohot bisuk di inang, dinalaho pasahatot tanggung jawab nati nadikon ni amang situa MS Sialagan nahinan, dinalaho par mudu-mudu sude akapino par ni hala inang. Jala pangiduan nami sian ruas ni sektor opak D tu inang, totong mahisa rohani inang dinalaho madohoti aka acara napi natupa ni huriata di huriaon nang suang-songoni di sektor songoni mahata sianau mau liate Inasama tu nama dohata sian perhalado amang situa do trandus je Simatupang. Salam madita saluna. Dulu kami tadi minta maaf mewakili sudah ruas KP Tanjung Sari do sudah dongan perhalado HKP Tanjung Sari lumobi amang inang full timer ni huriata KP Tanjung Sari pasahaton songon apul-apul manang na hamolation sekaligus te keluarga ni amang situa Marlan Sialagan tu inang burutabunan do penoparnasida sudena ati dihamuinang boru tambunan do sude akayanakon pinopar do takapahupu mauleate di pasahat huriata tu hamuna di sude pangulaon na mangula amang situa Alagan naung lebih 20 tahun leling na di huriata KP Tanjung Sarion. Kebetulan maaf dongan saulaon mulai buka gerejaon amang situa Laganon ni payhutihut na malayani di huriata KP Tanjung Sarion baik sekolah minggu remaja dot di sude huriata permingguan di Namagodang di hamuinang baru tabunan salinai mauleate di pasar ruasta sude ruas HKP Tanjung Sari na met satu na Magodang maka moletehon nauli na denggan nang pinasa ni situ Alagan di HKP Tanjung Sarion songo jamita na amang paditata nakingani doy nang godang do di jalo hamu basa-basa siya tuhata lumobi madi pareanak konon kesan dan pesan lumobi hatan di tuhata ima mangapuli roha do pikiramuna ima silua kado siat debata tu keluarga muna naksudia kapinopar horas mahamuna naksudia kanakon horas masudi nang huriata salukna dison ia molo hamatiani nang dang ujung ni saluhut dia kana porsea tu tuhata mamangapuli roha muna tuhata mangalean sudi dalan ngulu-ngulu naksongoni di bagasan hai pason sehat mainang dang berarti nahot pangulaw ni situay hamu sebagai pendukung ni huriaon dohot na mangulahon dia kananeng ro posdor hanami na dohot hamu toktong mendukung di ulaw ni huriata di ari-ari na mangihut
Tuhapta na mga puli rohamuna, do na mga lean akan rekod o bartu lomo ni rohani Tuhata. Ay di juluan ni debatado hita, lobi siyan na tapangiloi liat debatado tu sude hita na pungu dison nang ruas ni huriata dison na hurang lobi naksongondi ni napasaton hata uson hami madok minta maaf dot mauliate mga tuhita salhuna. Amen. Tema mayang pasatay matiki tu inang lao madokon hata pangapuyon. Mula tema dito hatta di bagasan sadaryon siara asiro tolong nerohan itu hatta do buhi tapajud pangapala sadaryon matutuhan macaro udah bakti ni amanami 20 tahun nunga tunggurak tutu dalane kami akan namali alay bolate mahurok kami tuhamu na kapangulan ni hurian nami nagok tiki do amanami parhalado mula tungadong ang kesalahan ni ama nami magpakatayon na do tamu akaruas ba mon mahami ate amang sangoni mate Muka nami do tinanami toktong mata tangyakon keluarga almarhum Sintua Marlan Sudin Sialagan asa toktong di Ramoti di Parmudu-mudu di Pasu-pasu Tuhata nguluni nasida tujulan narion asa Tuhata namar sangap alani tapa ujung ma parminggota mari di meditasian buku di nomor 272 ayat 5 jongjong mahita saluhutna. Tatangya koma peliata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo hararuan ni saluhu silehon-lehon na denggan, do naso liwasa na muliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Agama namin na di banua kijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomon ni roham di banua tongoon songon na di banua kijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midoho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Dia mau kamanami doho tinanami, kami parhala doha KBP Tanjung Sari, pasahaton, mau lihatin rohanami, di parsorata di bagasan tikion, tuhata masuk-masuk kita, tok tongdo, sunggulun nami asal taulahon protokoler kesehatan ini, ikota rajumi dui, dalam itu hata mangodiho kita, sian marani pandemi COVID-19 sia. Salai Tuhan ma nama masuk kita saluhutna. Shalom, salam sehat.